Mugambi naki. Bian. Ronate batika tura baracha isko kai kana Ranga mawaida uka de inside the ino tiri tori ko take for granted. Yeah. Because mostly to take for granted but ne wate wait ni rato kai di. Mbio kan rata kini. Bian. Let's talk about you. About me. Nakagara rato ko about you. No, let's talk about you first. Okay. Ese mubuchaibu umaite you present so many people. This afternoon I was talking to a lady who called me. Okay. Kumbona ngaiba no mwairete program eri because it has become part and parcel of family. Ikiaro mugakone onyetumira abugete na nincengo kwa chi story ukobekera osoro. Ikiara angoso. We are talking about our society. We are talking about our community. We are talking about stories and events that circumgate around our families. Yani, onyende antu amaite bintu bigokorekana chinyomba goeta kanga they could be following our story very seriously. Mubuchaibu. Nonyole meaning na gotebeti ya mubuchaibu. Na inginyorete to kwarte naye mwanzo kabisa ngoburi mubuchaibu. Kwanza kwa toete oda yaba subati unawaringe kunyomwa no mugusibu ya. Ogatoya oda alafu some point ngasiri kunyora bya mubuchaibu zinyamesanchu. I am sure na abantu bakorigereri mbamanyiti nga mubuchaibu ngai bakonyegera lakini mubuchaibu no musubati yori ore koretu mutangani. Musubati mutangani. Nere okuyikorera abandi gochumuche. Nere onyo muri tangani. Lakini namanyite nabandi mbakoreki. Mbache aseke gusira lakini bana igokwane igo. Na ryo ramanya. Okoro twamanya na foto. Na ne biboko biri okonyanya mbira isana. We are talking about stories that are real. Binte bioroche bantu bagokora onyene esibo yokonywa abantu basibire bakonywa paka batiga chi family in a mess. Chire neglected. Abantu nkoragera bari n'ikinyweke paka bareta chitanguche. Yani chitanguche. Yani chitanguche necheche gitimbi ikorwa ase ebyogokora bitabwenerete gwetire emigiro yaitu. Emigiro is our constitution yomugusi as a community. Mugusi okoro kumwanya gitinge. Mwanya gitinge igori kuru ase gitingo mongena akabekiru ekerati miwe achire muchi achire abaire mubuchaibu otimiwe etinge igoba nyina bantu n'umuntu monene sana ase igikuru gitu kia mwanya gitinge sese gikuru gitu cy'umugusi biri bigokorekana ase mubuchaibu n'ebintu bitoetana ina ase chingencho yobwamate na biribiro na bari baro. Kabisa. Iko kwata banga kwara igunyorere report. Osibuni kurigiri binyorunga abantu mbari babweka inosoro. Abare. Abange. Bono. Nate no mongina narunga kirisi mintaracha. Antena gakimotako gendera timaje stwatigere tumaite. Ngaibona twaiki. Twatigera ari 18 19. Ebona bakanyete 2021 22 23. Naende ngokonya gekare abantu bateba nina. Torochi. Namaire. Nande ngote nyasaye mbia mono tubwate umuntu bunaye ugotoka idia samangana ya mangi. Bate art yetokora. Niyo gotema ku represent a culture. Gusi represent abantu abangi bari kinyoro. Bari batanyare ko chesiko batebenga culture oneke gusinga kiora divine. Ke culture ne chinchira chito choko me. Chinchira are ways. Yani ways of life. Ways. Culture. Chinchira ne way. Kemira nero. Ways. Tari way yogo tara. But style. Ela style.
Culture. Ekero kwa na culture kigusi ne chinyigekero. Chingako. Uboroso bwobo menyi bwitu. Chinyigekero. Chingako. Uboroso bwobo menyi bwitu. Na obo menyi obo ngaki bokubwatirana na ya isiko agotoka ase ebitoetanaine. Ebitoetanaine ekesonge environment. So ngaki to adapt to different types of environment buna mwanya bantu omugusi. Okay. Aki kitoko kwanera. Igo buno gukina ebintu mbire chingencho nchiro kunya gukina nakyo kubwatina inkike goetanaine isonga kiari nyokonga kiari mwisuko mino na kiari ngaki gukina asebare. Kero konywa marugo ikato kena nari nabwate kwate bachitangu ikawe nangutoka ara asoboma menyo bwetu asoboroso nevo chinyigekero cyomu kero konywa mago ikenywa gutoka asema ase chinyigekero chaitu kero mukuma na goikario mana ligotoka ase si chinchira chetu chako kirege ntoko kora goikageto kenganki bwate enyigekero gosengako asobo menyi bwitu kabisa bono engaki egento kireke kora kaneta ase mubuchaibu asosoro yo yaikete gatoka na gusitara taragenda sekyo uko tanyoro umwana ikarukora kusangia abantu ba manyanire ose banyomanira amanyarire kumubere ngaki yariro kusanginga mwana atari gotoka sumuji ngaki bintu bini mate nga nkagerete nga ngimbya kora kanena wana sekyo litangani ngike kora ngakibya ko basol litangani onya tuli konyora mwana encherenero abagusi bari gokoroba okorobwa elinde gesakukia ongesira continuity of the lane. Onye tuli konyora mwana maite naendo menye igo tali go consult ayenku ali ko rukumuntu nande nku ali go twara gesako ekiagera minto omonto nuyo okoleto omonto ndi no monto ki aletiro ndali abo omonto tokoba monto. Then you cannot be recognized on your procreation lineage ya utakwatiki teyo naende kera bari kora na nko bere kat ko bari kuri injira bakoroba ntebi ngo koroba madine ne vocabulary yeke gusi okoroba ninki bakorigerio mukungu obwata abane kera tubwati mengere elinde akurinde ekera gukurenda igemine na kwalete irwegesa egesako ekenge ko bakionde egekuru kwosoro kyao nonye yabanga tari aso manyinga gabana amaru abuna abao yicha wanja bakoreki baretu naende gukibachire kwa robiru nogendere nandi baba abao bainheritie monga yao kwa bariero umwando naye kwagendera igo muntu tari gocha kwana usuru tari ku nyora bana mugusita nchitogende okubosa oikerie tari ari korobwa in one way or another ebisa kubyaba gusine binge sana birobire abagetutu barobire abatibigi mate bugirango igo barobire nabo mukungu abo machoge nyumba yo mukungu nero amugetutu ne nyumba yo mukungu bugirango mate nyumba yo mukungu nero yani nyumba yo mukungu ne riye chete karoba igo nganchi bunande gandu etasoro reri ruo nyumba roreri ruo mukungu mondarabire nyumba taraga ntate orobire ntate kokoboriga Mr. Bino ekero musubati yaro umusacho yaro biro pengine oleteru umusubati bwata abana na umusubati uri ndumutangani utari konyora abana eroli ya ninki kuse agoserigo tali goserigo nabali komenya omenya abana abaye abana oyoretu tali kororekana mono oyokorekana nuri orengo yeah. Bueno, tú me qué example que sare na kerubo
Gochikutukara ko bang'alimu agesare. Bono te ko bamwakiru. Kiakiru baretwa. Bono. Acha koroba significance ya etako etiki. Teyo. Na benge nga mukungu oyo mutangane na ronyo moyo kabere. Igo. Kuna konye kesako. Nchirende nero gutatigarende kore tu mukungu bwata bana. Nchirende nero ro pengine orasangi nga Njarengo na ko nyakana nayo tabwati mengere mbora. Onye tubwati na babaga kana bangina bari go chama abangina bari yenchira kwarobu. Na bantu ba mino bachoroyo muno nero guchikomo komoroba. Wano oboko gatira mukao. Iki mukao tabwati problem. Ande kenki anchira seji ni kero jeto. Esengenje mukao tabwati problem. Ugatiro. Kwa irua ase baga bigesa kubaga ikaransi turete. Kwanya konyonsi webiru kwanya gotebu na gokwera na nyomba yao kwanya gotera kurware na injo monyero mochioyo. Inje nyarebe. Dio kwanya kuoga ninje nyarebe orio renge nyomba kuigwa. Osokire. Osokera karango kari kanyuma. Ogenda lakini kwaro biru. Ase bo jaibo mu burana uri korokunga nyabindo na batebeti usoronga. Togenda ngo sibiri maruga kumbe kuno korobare kuri. Bono kare koraba ganaye. So Mr. Obino na inde tocha saba subati aba ekero ase chingi projeto cy'umugusi. Ekero musubati totebe na batari nyomo yo korobera na gusema nande. Ekero musubati engaki yukare kera magoso kusiri mana direnka. Musubati chingi projeto cyanjiranete musubati uimuka kuita umusacho neba nabade chinguru ekinkiare kororekana nonya naenda ari kumuimukiria okoboko ene tanguche goikaira ne sobo amang'ana ayu agambwe embori etang'ana echiche eba accepted na ento taite kugamba mang'ana ayu abaga baikaranse tureti bagaya neki bagaya ne bamanyena amamocho ng'ayagateki ng'ayaruete muntu mukungu tare gwaka muntu musacha nonya no muntu musacha onyore gwaka mukungu amachiko narengo ditangani ayuko mwaka naende igoso kiakoraki akora igo gwaka na nkwarenge unless otherwise igo mono nabasacha bari goita bakungu nga turakora gento gite naende babirana lakini mukungu tari gwaka musacha umukungu gwaka musacha ekinegesa kwikibi igo abakirubu negesa kwikibi kwaro chindo akongita ari bo subati orineri bagusimba arenge igo bagusimo kungu tari goita musacha ya it's a taboo. It's a taboo. Is an atuanguche. Yani is something that is not expected to be. That can only be reconciled through a sacrifice. Igo. Goike kingwanso kebo naenda ngwansiru amanya kwena naenda inchirane na ogosiri. Abasubati bamintu bono ngede mangana ngai. Ababono na abao tuko barengani bali bakare. But still umukungu achake itomosacha, that means that family is no more. Nkakire kuna gusirichi value chichingi kero cheito. Values were important because inculcating these values in our daily expressions and life nakiki arenge negente iki arigo cha sukwaruka kwa bana ekero moisi akwaruki wo kwaruka kolita na it was physical only. No. Ekero kwaruki gu physically it was a certificate na gwaitira matemwa yoko bumusacha uracha amanye kurinda abantu baye the same way no mukungu umaite nenyaruka umwana aliko bu umwana no maite no mwana gutuka litanga nikiarinda ntumu manyiti yona giasoka kurukuki kingwerere musamba mwaye okoro musamba mwaye umanya kurukwe ekengwerere okaiwa akari etoro kumwa umwana
omanya koba omwana omoisi gosegesa igesagane omoisi gosegesa igesagane okoba igesagane oba igesagane paka oiko obonyaroka enyaroka nkari karukire enyaroka nyaroka okorukwa obonyaroka oba omoiseke omoiseke bono ochakire gosokia ebintu ochakire kororekana okorwa omoiseke nabakonywa omwabo omukungu asa abakungu nabakoba omosubati omosubati neriza riesiko ryomonto onywomeru omosubati no onyomere bono omukungu no riekire ekewango onywomeru omukungu lakini bono kerari moisiko mino tori kogenda ario chigotena ng'ari omokungu oria ari omonto oramuruka omokungu n'omosacha okweka neria amasikani erieta ria masikani yako omosubati ominto gose omosubati onyarewe ekotegemea ng'oku muri fatu onye na familia y'abantu batari omosacha oe gose abakiare b'omosacha oe ibaramuruka abakiare nabakoruka omokungu lakini bantu bamwabo n'abantu bande baisiko ori n'omosubati togendere tumutigane gokina ngai agochigochi bono kiabeire omosubati gose okorwa obosubati ori omong'ina obeire omong'ina nengere is no katagenda abasubati boka ngoira asaga twakora igo bono ekero omosubati oyo totebe either obeire omosubati gose omokungu kero rende korwa abwo ngai agokina gochi omosubati nerieta riesiko okoroka omosubati nabari omukungu onyarebe nabari omukungu onyarebe lakini nomosubati enari eriesiko riare kwatorwa kakorwa obosubati obeire omong'ina bono oyo okire ase egesongo tokiroka grandmother menopause na baba so omosacha oye igare ng'aki omoisa mwerere ekero omosacha nere aikire level iyi nkogenda turasamang'ana abasacha no ntagete ngoko nakobori nandere egento kende nainyora twagekwarera mae gasi nini omosacha omukungu oria orobirwe ochire n'abana na mosacha omong'ina omonene omonyene bw'omochi oyo omukungu oria omonyene bw'omochi oyo nare omukungu oyo ndo orobwa gocha omosacha nabwate haki yokomanyana nere kemobere mosacha kiyo omosacha oyo bwati otari koiboria lakini rende na kose eyu nere gasi yaye okorobwa arobwa ase eng'encho gasi yaye tebwati matunda tari ng'aere ase matwara abana nabagocha ase eng'encho ere mbabwate akika nero ng'ana bakonyora abana bebia bwate oyomo bagendereri oyo orusiko igacha koroba namanyete ne gasi yaye ninki nokoroba naende are konye keep a secret yani nobobisi bwaye ne community tari gocha gotangasa sikana ai sabiri nje namubyari utakeri okora mang'ana bana bari bonsi pia konyora n'omukungu oyo utari bao nabo omogaka ori ocha koroba mbako babaye nokora ki nonya nogosoa nyomba nabo omonto are gosoa nyomba yani gosoa nyomba nokoiniheriti omokungu onyarebe ekeraro omoke omogaka oyo akora ki asira atarakora nomosoa nyomba onyora abana nere bana aba mbariko babawu ririo obogotu bwao bogochigocha igokoigwa eri korwa omochi ogwate nagenda okora ebia yes bana bari bagotigara koba omogaka ori original omonyene igo nabakobwekana kire nabakobwekana bakobwekanire mbako babawu nkwari egento gete igoro ya tureti nabagaka bagoisiransa nabagambi pengine bataete kogaya namang'ana omogambi narase story eri ya mubucha ibo koreng'ana naye ase obwango iga bosa iga totaragenda eroli y'abagambi omogambi ori mbuya omorongari ase omogambi omaete akobwati what the community desires and commands omogambi akobwati chinyigekero na echingako chia obomenyi bwa ekenyoro namanyete omogambi amaete kere enyomba nainki kekorete ki kigendereto naende yako make sure yani yagotaka koroba yani yagotaka ko make sure na
obuya bwabeire kere nyomba mangana ngosa seria amangana ngosa seria yani obo itongo bobenda mbure kirasi no omogoko nori kere nyomba onye bintu byakire bigukorekane na gutambacha na gonchura na meroberi y'obumenyi bw'abantu mugambi abwenete kubibeka burungi. Yes. Okay. Lakini bono mugambi igero lirimbe ikyara nkorigeria ari usoro muku no kumurigeria mukungu go ni gata ite komoroba iri no sonera rukubantu. Yes. Zatiga murigeria mukungu arete utaro kumuzubati arete ke gonkorio bono ntete korora as a role asige kusina kitoraro kira batukora yanda ensemo yabagambi ase ko protect na ko make sure chi family as a basic unit of ubugambi is leadership ubugambi no borai hatatiga there is a tobauti nero ubugambi no borai no roche tobautiro ubugambi no borai yakubagambira yakubara no nindo je tobauti nero enyente byanga ruler no mugambi and then leader no morai agukwa manje kanyara kintoranyora kibeka ngo burunge bwenete kaba omugambi igabwate chinguru cyokwa ndo cyumugambi n'umuntu akwana na orders so tumia chinguru geto bwate power okutumia chinguru as subjects by leader n'umuntu oko umanyete gusubwate ningiye na ndo boneka unatoliga ngo chitoli waka chikura anda to wakira chikura nabagambi usinabarai abange baba nabagambi lakini abarai tutagiye understand this oborai is leadership liucho lyabantu ligokubwatia obarai kera n'uruki obaorokererie chingencho ne chingako obaorokererie nga igato gochigochi obugambi no bina ogambe ogayane aseke gambiro nararire ogambe ogayane aseke igamokoga igomugambi is no monto okonyanyura ebina mugambi tari leader umugambi no yokorirwe ebina chikoga kubigamba igototebe buna kome omugambi is administration rights choyo nchisali uno noyo onye chigo saligu tugayana kugayana nabwo bogambi igo mugambi tali morai necessarily mugambi etarazi mabo morai lakini boranyoro mugambi orabe kwense moyobora iborai okay abatoko ligitali bagambi abarai sawa wano na watu tukuna kubarangira umugambi ne kimugambi that is a mistake abagambi barabe babo maraga no mugambi chichivu cyose pinabagambi abantu nababo matyangi nabagambi you see bakugayana abarai bari bakorai gesaku ngora ngexample cy'umurai murai unabona kurugusi ntwara to murai okuruku Simeon Nyandusi Nyachae naenda abandi abo Onyonka the late Dr. Onyonka yes Dr. Onyonka yes abarai Sagini yes baba Jimmy Angwenyi aba nabarai abantu bakora igicikura bagambira abantu nabarai imbali bagambi bona bagambi mbali batutebe babo te bari barenge na chief no yes abuna bwabaga uruse tonto bwada yo muguru kwabaya no tigango tuikase nataka kukuburia kemukyo mweri uri amubucha ibu tumako wind up tubata ibindi mubucha ibu nande tukwane mubucha ibu ndiye ko chicha next ekarobono asito atigere to soro la tomotigete gari ona tairu mukungu weke gonko umugambi
kagocha konyora ng'omokungu yenyewe ngoitara osoro abana bambasigeti osoro naende rikumugambia moretere tumukungu nari aramokonye bono soire naende stress imechia maru bono nari agochikosira mono ata zaidi na herende gesaku kera gegotoka aikorengana naye nkiroche the right action umugambia arateke aria wakongumboro umojeria zidanera umukungu omaete n'umukungu omwegarori mwegarori yasokire sika abantu bamwanjete ekieni bakamwanjengera akorekana agokwana buya abise tobo bisibori agoita osoro omaete bantu bamanyete buna nero ogoita osoro gokura ekiara the moment antu bagocha kobakonya igagokura omanya gororekana na osoro nero ri kumuita ari mbubi nemekora oyo tari muntu oretere chitang'uche abagaka bari goikaransa bamanye nakeri nakigia gokorekana goika bamurusio oikata bikunga aiga yae erinde osoro arigerwa omonto omwa lakini ng'aki barache bamanye ekiagera n'omokong'u chanja ekenyoro kemwanchete bona gina bekoro kinga abantu bari baraenda ase bigambero banachirwe ekina bobe kumbe of course kumbe and that happens in our communities, that happens in our society. Umuntu ari pretender sikarum gaki uno musubati enjira bamwanjita ari umurabu nande kinyore kumata bantu barabumbari bange bana ende barukina mugambita akamoletere tumukungu muya kumbe liyochi umusigo wa kasi ikokolekana birebo lakini yare konyekana nanjamanyekana obumaene goikatori gwo musigo oyu atebu nagenda seino no mokong'uri kwaritoirega kwabere getiro kwabere gasi wara singi twakwanira abagambia kego tukwanire elections ekichiro mutuga iga gete ina less than 2 weeks aba Kenya nkogenda bara korobekana se nginju ya korobekana ne ndikinga abatokorigia tari bagambi abarai tokorigi bache gutora na guturigeria bagenda ari mutubunge batena nintagete paragete ete seito batorae gochio batorae binte biya batoretere bintu ka gusama gendero nakoreki nabo lakini borai mbu ari kurigiguna gikuba ya borai iyo yari kubwati asike gusinga ngakibwe chogete naende bwe bangete buo parana no bwata bakungu baisaine no bwata abana baisaine ngakio gambete buo abagaka berieri ligari ya seino baikaransa batena oyo nero ratugambire okugamba gyokugamba yo kwarorekane bunomora gyokugamba ugambira naboko bumura baisi batumuro sana baitenga bigete yamanyire lisankuri aretu lyabikubuo abantu bakonganyira kiaba none rugocha kubumura murai abantu bakonganyira kibakonganyira watigara watwara asatambe asindagire konya korosi gwa abantu bagocha banyakuria ikiara numurai ibina bikoba byaretwa nubwata abantu barobuo barabagambi bakugamba ibina baja bagotebi erinde kwara una bakoga unebwenerete ndocha bagambi nabo bagatwarire ebintu ebinge bako nari umuntu atayenda bwo bugambi mugusiate na burai mburanguru konanga ina ni murayo na kerenga asa abantu baye murai goikare gotwarekere ekerenga kwa kwanire uya sana abagambi abatobwate abarai aba bakora igikwende chikura mbabwa abange babo mbali bakataka kabwatirenga lakini generally advice kiorarwe ngenda rutebega minto mwanya getinge barigereri buya baitone barigereri buya barore chora ingoro cho bwate enkoro yiki mwanya bantu uranyare gutora gaikire kerenga kyobora iyo boronge ase minto mwanya getinge atolete amo atuanchani ko akore ebitoko musaba
una mwanya gitinga ingo koko maroro yo mubekere tiki ya sana na inde ekintu kendo mwananchi na erata kira advice gugo sanyore wosia on enga kibni yechikura ibintu mbiro rusangi na njende fan ya football oko sangi karomani yo kwa kana Arsenal mo nsikete chigo chacha akakoba kwa igwa bantu mbale ba tubage TV ngasingi nchi ya enjereri yo kurwana bonobodiri bwekiana ne kiane kena kiragera abara ibande nto bakura ikiara babwato ubwana ubongo ubwana nobo oroche na nai onde takore tiki kwebana tari yabwe kuibwire nyomba nchibwate ba bantu naende kwebana nonya nyomba nchayo imoka na gesinsi tuoni ingera yani aikwara na naye gesinsi naye kirigento bono na kioro chugo chakoba otumie chinguru kuriyo borai to kobonya ekya mbware kurigi gunanguru bware kurigi no bwororo abantu bagwanche ko bagwanchere bono chene chinguru abande bakwobo uyogo chanege kubaiga kako chinyora chinguru etita tago toita ntoike bwaye kugamba ikyara koikobogambi bokorwarari asomoraye nato eri bagari okugamba yi tugwenete kugamba bwoye omwananchi bona abantu bebacho omwananchi yorendere ogosangi ngayo okare gosina sinyarebe nanchinda sinyarebe ekero okorwania omonto ase eng'encho ebirogo bikorigwa igekworoki ng'a bongo bwao mburaisana n'omoriri ore ochake korwania omonto natarakwana eki gwakwana aye n'omonto omoriri ekiagera ekioanchete n'obuya bwaye tari kero king'anchete n'obuya bwane aye bekero oyu otagete nanche tigambe kero oyu otagete oyo okobwa tokwanani tomoeribaga atoroserie ebintu mbia sana inki ndakorwaneri buna kwangire kombwatesi obu noboriri obochwati obokobokobo obo mbwateri etabori obokayayu obombochu ore kombo yani toyaye n'omonto omoriri naende ekero okorwana igoro na nase eng'encho y'omwanasiasa banasiasa bakojoa marogo bagorirana ikenyugo baikaransa iga batebani nari nagokora iga ari nagokora iga ngwara abaisi bane nabagwaka yani it is so shameful bagototumeka nande banda gwake no it is so shameful ekero kunwana igoro y'omonto onde ikiakero omonto nabwate opinion yaye namaene mwedi baga express himself na express onye moko iwana kero monti gaende njira yaye lakini segite bwenereti monto korwana sinje ya siasa no monto moriri engako musema no ren kana karengere gusino bweke gusino sino yuarari lakini point yo koteba no ringa kirike kugwansira aso yonde no bosongo yeva bono onye ngiri kugwansira bage kugwansira getige kabe tolerant kegana nandi chikura ne chiri tukerimo kuchabundu bwatu buguma cha komenya nae na ndo muntu nare na ronte tinga to gocha kuongita chinde bakambimbe chinsega gosomu ndusia manyinga litu akorera mambia kwa sangi nto pentu gaiga gocha konda mambia nga pole ko oikosi kase kwamenya sika omugusia tere na to bika bunyira ase kwaigama ekiagera mambi na ende no take koigamo bunyira buri kwabegete igoro embure nyinyire ebotwere kogo chigoeta bokonyiri omanya koruonyirete to baise yaro monto monyiru ono bia mara kabisa mstobino ngata ya sabiri ya banki na ndora nyore ri bagari kurigiri nteke ngata na bako but bottom line kiringa abagusituira na sechinyikero chitu na ndibura to chikogana sechinyikero chingako oboroso na yaito igagotoa identity gesongo yani akworo kintu ningo toko bitige ebi intu ntoliko bakende so we shall lose our value on that which is so unfortunate. Yes
Ona nche okosemeri kwa nengori ngaki ntonyori inchira tukuna kwirana ngora neri tukuna kosemani tengo tebiga serikali yaretire issue ya indigenous knowledge itagete ko preserve the knowledge you have about your culture and I think young people will be involved and I hope you will be part of that program yokurinda chinyige kirone chinkako chitu mwanya getinge so that we add value to traditional cultural values, core values, even material culture, heritage sites, our economic arrangement, our political arrangement, how it was, we preserve for future generations. Exactly. Yes. Usikwenda jinsi bune changu mbogo nyaba preserve ibintu byabo sana. Ntunga ande bako export ibintu na bitu kuna consume culture tuzanda. Correct. Thank you. Tokando chamna toriki no yene ke bundu. Na bako. Alafu nchichibot ebi point na ireverenga pikatone kuirana ne bako kuirana step chinke tone kuirana go just. Buna ekegusi manya gukwane kegusi ekirungi. Bono bune ekero chibaka echanda kango. Ega tugende ya kabere. Ande nyene musacha mia. Umulingi nkundi kurugesieni mwaye kama goko sana no kanyomba. Lakini kwande responsibility yo musacha. Kabisa. Ikarore responsible zamani ndina ayemwe goko sana no kanyomba mwao. Ega tukende na irakia kabere Mr. Obino nkiringa go ikatoka tolerant asichikureji. It's not a life and death. Tarige ntogero chagaranga kerwa sikiro yo mine opinion ya yere ngao ne yao taringa igo guchiore go kuzokumia. Ande kigo kuansira kitari ko ngansira tolemerani. Mpia mono na wakire na nchume teko vera ni director of culture kitu passion toko nyagolige gente kichef na ate passion and yeah, you are passionate. I've not met someone who's more passionate about culture like yes. So mpia mono asante anto aminto ande to chutorigie so na ikiye gasoko beke nekikoro ege terige tene ke bute twaka story more often singi chongonya wakwanya chita ainu na ba minto mbya mana erende olendwe eanche kwanchu ote anchiti to kwanchu tarra lazima buche hivyo late this I don't know you can't gira chikenda online lakini in a few days tarra lazima buche hivyo part 2 na turbe umajidurana part 2 ngagete mo mwaro simboli chana charuadi aya yonzi nchira vile